Kuki Entertainers and the Kuki. Hello. Hi. Hi. Hello. Hi. Okay. So, na pa na hi mi jouse kisu, kisa boina. Mi jouse kikumna hi sum ahi jengin na. Mi tampi hin YouTube ma hi sum ijat lom lom na mu ji hitam. Ahilou le YouTube ma hi, alak lak na video khat na post leu, asang asang alak alak na mu ji ve na ti uvin. YouTube sum hi ijat ka mu jam ti hi sei jong hi kan sei kha poi na. Sei kham behseh hi ji lou in a kan sei ji lou hi in. Ipi le tuni nikho a hi, sopi u le nao te ho, lha masa a chu YouTube sum ijat ka mu am ti hi kan vetsah got u hin na. Ajeh chu YouTube sum hi, tu hi June na. Tu hi June ahi tan. May a sum, May sum chu June le bou hin ka mu jiu hi in. June sum hi July le ka mu diu. July sum chu August le tia khu. Lha masa pa chu tu lha hi na mu ding tia chu um ahi in na. Ahe ho chu na het diu, ahe lou ho chu na het lou diu hi in. June sum, sorry. Tua kan vetsah diu hi May a, YouTube income, YouTube ma kona sum ijat ka mu ham ti chu kan vetsah diu hi o. Gel toh bang ji poi na, lhasih le hin ka mu, iha kibol a le chun lhasih le chun themkhat kimu ji, iha kibol lou a le subscriber hijat hita a sum hi khulang pehpeh na mu ding ti ho chu na gel khel ji ve o. Tuni a hi YouTube sum, ijat ka mu ham ti chu neokhat hin vetsah ving ka ting. Lha masa April, May sum na. May sum chu June a kan vetsah diu chule. Hiche, lha masa a YouTube ma kona ka sum mu chu ipi a kan man ding ham ti jong chu neokhat in vet diu hi ong, tuni kimanchah na hi sum mu na toh, sum mu chu ipi a kimangcha ham ti chu neokhat. This is what I got last month. Okay. Guys, che hin ana. Lha masa a YouTube ma kona ka sum mu chu che hi in. Tua hi Kimja in ijat hi am hi an sim de. Kimja na ni hin ki. Ijat che de ong ka de. Sum themkhat imu jong le. Imacha kichoh kha lou e bo ong hiche tuni a ka sangkhol hi. YouTube ka patna. Ka pat ni a pat na ka nei atai. Kum 3 lang ache tai na lou mama in na. Amasa chu lai hi. Dal jeng ahin, tu langa hi, ka six pack git lang um pha nai hung tai. Sim tam ki. Go sim tiu. Pathen sim tam. Awan. Na kiang koi lou mu da. Three. Three sina. Ka ti chong na sim thei lou. Six. Seven. 10K ke. 10,000 na. Ha? 10,000. 10K na. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Sim le ling lou. 10,000 na. Hiche, lha masa a, from May. May a chu 10,000 ka mu in. Sum hi phat seh le kibang ji poi na. Khatvei le 8,500, khatvei le 9,500, 9,800, 9,700, 10,000, 11, 12 ti ho. Kimu ji in kei hi alhom mu ji loi ka hi hin na. Adang ho YouTuber ga ti tau te YouTuber ti kham vang chu hi nai sai pouvin hi jong le. Amin na mai mai a YouTuber ho hi na. Themcha khet khet ka ga mu jiu chu hi in. Kei hi alhom loi hin ka loi ho khun tamtah tah mu ji ve. Okay. Tun koi chi. Genthei hahsa tai. I nap doh pum. I deh dul liu liu a i lhai le le na chu. Hiche hi in. Hiche hi tuni hi leng mang kit ding ahi tai. Ipi a i man ham ki. Admission. Admission fee. Ka naonu admission bolna a kihung mang ding ahi in. Kihin man ding, kihin mang ding ahi in. 10,000 ahi in na, i khat, elite school a khu, elite school khu themkhat. Asum ho ipi po asang thim in na, 10,000 hung hi diham, ahilou le ijat hung hi diham, chet vang ka sei thei pon. Ipi hile, a school mun lang lhun teng le ijat hung hi am, iti hi am. Tukum hi elite school a hung kai ding. Ong, ai ong le lo, ong, over. Okay, guys, let's go to Elite Higher Secondary School. Nei hap hon ka jep, guys. Tunin kipa thu neo khat ga sei kit ting. Tunin kho a chi, kei gari vang hi poi na chi hi. Remote na hi, Activa remote na ka mu na masa pen hi. Ka phal tut ji hi dam ahilou le. Um lou lai a hi dam. Ipi ti hi dam vang chu ka he he na. Kei dinga ka first time hin chi remote hi. Remote hi ka te, remote Activa ti dam, ipi ti sei dam. Chi hi. Nal kidang. XR mi. Chi hi, neo khat thu hin sei leng. Sapermeina a 15 Brothers Workshop. 15 Brothers Workshop ko David Nungunmoi Lente family Activa ahin na. Remote na ahin, chi chabi umlou, car a tabang ahin. Kei ka Tarzan the Wonder Thar chu ase jeh na chu, a engine lang aboi jeh na chu. Jan hi ka ga sep sah le, ka sep doh jou lou u, tuni hi a sep doh ding uva sei phat na chu. Aman, actually hi la ka khojin phat uva chu, kei gari kitol nan na te ti a, ama gari in tol sah hin. Remote na hi ong guys, ka dei kidang. Ka dei kidang. Nal kidang. Kipa thu neo khat ka sei be nom na chu. 15 Brothers Workshop Sapermeina hin. Ka gari hi thum vei ham li vei lang tam a sem in na. Tu chung engine a sep nau jong, a sep na man seh seh jong 2500, 3000 lang hi ahin. Ahivang, 15 Brothers Workshop te hin free a ei sep pi jiu hin ngailut kiti jong la ngailut chungnung ahi tai ong. Thank you so much. Thank you so much with David and family. Nungunmoi Lin and family. Thank you so much. Oh, tuhin Elite School a che thau the, chabi ngai lou. Ayong le ong over. Sake, let's go to Pacha. Zalang lagi mai kit ding. Iti evan le vai lo khat. Ikhat na, ikhat ta lagi mai. Lai na viewer. Admit card thum thum xerox bol o, bro. Admit card le mark sheet na. Xerox copy, Aadhaar card la kim. Aadhaar card jong pe ta. Omo. Ni di chu la Aadhaar card jong. Passport jong thum ngai ding. Transfer character provisional khat khat. So, xerox copy, tribe certificate, tribe certificate. Okay. Ka la ta ski. Kai do sa thu. Origin photo. Elite Schools. The Elite Higher Secondary School. Pin bol na miss ko na. Olo yan pan hai lai. Kim nun lai ka kai sa got Elite School a. Ipi ti am phanam. Aphat lou jong la pa he ti tang o. Admission batna ka bol hang got. Cho chi te. Wow. Elite School compound. Pumpkin. Yes, la hai Elite School boarding, la hai counter, la school compound, la hai counter. Elite School compound. And this is me. Yes. Office sunga boi hai. Sung khat pala nga ha. Sawal ni ka den. Oh my God, purple. Guys, hiche admission chart. Chilang hi arts a, chilang hi science a. Kimjanun hin science lang ana la dia, admission a hi 5000, admission form hi 100, enrollment a hi 1500, registration 1500, home science ila a le 1000, laboratory fee 1000, sports a 500, light fee jong student hon pe diu hi ong 500, medical 500, I card 150, total a hi 11,750. 11,750. 10,000 kin kipo a, 11,750. Ong, ka line a wall e khao chule. And this arts lang ho a. Arts lang a hi total a 10,750. Arts a hi total a 10,750 ong. Science a hi 11,750. Sum 10,000, 10K ka nei a, alut di jat hi 11,750 e ong ka tia. Kan bat di dan hi over. Nai kichai u tam, madam. Hi hon in val ve kikoi ta ve. Ka bat di dan hi abon a hi. I card man a pat a hi. Admission gei ka bat di dan. Anom ta ve neo chi. Kim. Asan na lang lai kita. Ka koi phat jing ta. Na cha chu nei don sah lou le ka koi di ta. Anu, na sei va mo hi a, ka na don man ta chu. Na ka tot lou cha ka don ji. Chu chu a ko. Hom khat. Ka fill up dan jong hi adih lou le adih na thei chu na nei na fill up. Form man 100. Tumai tuition fee free a lai apps ka koi ti o. An number um lou. Hoilai school a pat ham? Class 9. Na document. Sana lom lom e ka de. Science te a chu hoilang 8 a. Admission lang pipi lang nangni na mo pu sa udan ham madam. Plus 11 arts, 11 science. Admission bol ni ahi. Tuition fee jong kum lhung kei kipe doh thei talou. Na pe leu na ba ai e. Tuition fee jong kum lhung kei nei kipe sah jeng tau ngo, please. Upload ngai na koi got. Ka nom poi, in koi hi uvo. Kai thang. Kai thang a. Ka nam se upload ngai. Ka lim i za ve am ti mo ta. Kim, roll number 62. 11,000. Henge admission kibol tha ahi, sir. Class 2 a ASP a kihung jing le ima jai thei ta. Vlog bol ji jong ki feel feel pha na. 10,000 kin kipu hona 11,750 ni. Adang hi mot lei vat phat lang, thing lho phat lang tiang le kong sa diu dan. Okay. Ha? Ka nei ka gou, ka in mun u kan jo a kong pi ta. Ave mi si chen pi kit to. Langpang mo pu a mi dan kibui sa lei. Ola group lang na pu ai. WhatsApp group lang. Wah. Tukum hi, ka naonu hi Elite School a hi hung kivai pei di. 1700 bo bon. Okay. Ngai hi 49 nei ve ta, rupees 49. Rupees 49. 1701 chu GPay. Okay, wow, thank you. Kei bang nga chiang khat de ni ve. Kimchi Pathen ku to. Kichai ta na, madam? Kichai ta. Okay, thank you. Dang dang ho, chuna chulai a hi. Chu kichai ta na. Tracksuit ho lai a ma ile, ikhat, uniform pau kikhui thu ngai a. Horrified. Ole ong, thank you. Bye bye. Thank you. Chubo o. Ei pu ji di chu la man. Ei dam mo te man ei pu. Tracksuit ijat jat iti ti ham, madam? Ha? Ka la ni sap ama kila ahi chu. Sei lo. Sei o. Lai a ipi pi um. 42 kon thei le va, 42 ma 38 to 40 be a na ko order tu. Aman chu ijat jat ham nei ga sei. Aman chu 1500. 42 chu 1600. Okay. Aman khat iga het nom na. Next week lang ting le hung di. Ai bo ve, tua ka la go ai poi sum ka be hel be bong. Nei jouse kan thi thing se le tai o. Ole la. Okay, guys. Everything is done. Atian kigep la in. Kat sa khao jang hut in. Sum bei bong. In lang kile pha. Ngai hi kim kong tha lo de tai na rate asang va le. Chi to to na keng a. Admission se sang 12 lang le. Aden. Oh my God. Nin su sat de chu. Oh, le long. Okay, guys. Ima jouse kahin chaidoh hon tan. Admission ho ahin ahilou le bol di dol dol chan kibol chai tan. Tukum hi ka naonu hi Elite School a hinkho ahin man ding ahin. Athah hung hi ding ahin na. Kimanchah dan, thusei lasah ji, ahilou le hoi lang lang ipi po hi ima het lou lai ding ahin. Elite School a dinga themkhat ana senior jep. Sopi u le nao te hon, neina vetsuipeh diu. Ahet lou neina hilpeh diu. Athipmo na ho nana seipeh diu. Tengle nana kivoppi diu. Hinkho phatecha Elite School a nan man diu ahitai ong. Mi upa hinkho, life is hard to ba ai. Ideh vun, akinot ideh vun, ka den, sei ding um ta. Mi upa hinkho vang nasa mong mong. Okay. Sum jouse kan kimanchah hon phat na. Sa nehna ding kini hon talou a tui kan kichoh hon in tun lha a tui nasatah a kan kikan hon ding. Elite School a hung kaina ding lopna kan ni hon ding ahitai o. Tun khu a video ibol nau chan chung hin tin, video bula phat chain gin video jouse chung kipa thu kan seijin. Mabanin kitosot jing u titi chu chaina pen a kan sei o. Thank you so much. Bye bye. Mangchui u ti ong, mangchui.